প্ৰিয় দৰ্শক হাই স্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ ইংলিছ চেলেবাছৰ লগত জড়িত কিছুমান প্ৰশ্ন আমি আজি এই ভিডিঅ'টিৰ দ্বাৰা ছল্ভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। এই ভিডিঅ'টিত মই ফ'কাছ কৰিছোঁ ক্ল'জ টেষ্টৰ ওপৰত CLOZD ক্ল'জ টেষ্ট। ক্ল'জ টেষ্টৰ লগত জড়িত বহুতখিনি প্ৰশ্ন আমি প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰ কুৱেশ্যন পেপাৰত দেখা পাইছোঁ। গতিকে সেই কুৱেশ্যন পেপাৰৰ আধাৰতেই মই কিছুমান প্ৰশ্ন প্ৰস্তুত কৰি এই ভিডিঅ'টিত ছল্ভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। গতিকে প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল দ্য ৰিচাৰ্চ ফাইণ্ডিংছ ৱেৰ ডেছ বাই দ্য কমিটি বিফ'ৰ পাব্লিকেশ্যন। দ্য ৰিচাৰ্চ ফাইণ্ডিংছ ৱেৰ ডেছ বাই দ্য কমিটি বিফ'ৰ পাব্লিকেশ্যন কোনটো শুদ্ধকৈ ইয়াত খাপ খাব? ৰেটিফাইড, ৰিজেক্টেড, ৰিফিউটেড, ৰিনাউন্স। দ্য ৰিচাৰ্চ ফাইণ্ডিংছ ৱেৰ ৰেটিফাইড হ'বনে, ৰিজেক্টেড হ'বনে, ৰেফিউটেড হ'বনে, ৰিনাউন্স হ'ব বাই দ্য কমিটি বিফ'ৰ পাব্লিকেশ্যন। শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আমাৰ ইয়াত ৰেটিফাইড। ৰেটিফাইড মানে হৈছে এপ্ৰুভ কৰা, সন্মতি জনোৱা, যে ৰিচাৰ্চ ফাইণ্ডিংটো সন্মতি জনালে দ্য কমিটিয়ে পাব্লিকেশ্যনৰ আগত। এনেকুৱাকৈ যদি আমি প্ৰশ্নৰ উত্তৰবোৰ ভৰাওঁ তাক ক'ব ক্ল'জ টেষ্ট। খালী ঠাই পূৰণ কৰাৰ লগতে জড়িত হয়, খালী এক ক্ল'জ টেষ্ট বুলি কোৱা যায়। ডিছপাইট দ্য প্ৰফেচাৰ্ছ ডেছ আৰ্গুমেণ্টছ দ্য ষ্টুডেণ্ট ৰিমেইন আনকনভিন্স। কি হ'ব? কম্পেলিং, ভেগ, ইনডিফাৰেণ্ট নে ইৰেলিভেণ্ট? ডিছপাইট দ্য প্ৰফেচাৰ্ছ কম্পেলিং আৰ্গুমেণ্ট, ভেগ আৰ্গুমেণ্ট, ইনডিফাৰেণ্ট আৰ্গুমেণ্ট নে ইৰেলিভেণ্ট আৰ্গুমেণ্ট? শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব কম্পেলিং। কম্পেলিং মানে হৈছে যে মানুহক পতিয়ন নিয়াব পৰা, তেনেকুৱা তৰ্ক আগবঢ়োৱাৰ পিছতো ষ্টুডেণ্ট কনভিন্স নহ'ল। নেক্সট প্ৰশ্ন, দ্য ডেটা ৱাজ ছ' ডেছ ডেট দ্য ৰিচাৰ্চাৰ হেড ডিফিকাল্টি ড্ৰয়িং এনি মিনিংফুল কনক্লুজনছ। শুদ্ধ উত্তৰ এম্বিগুৱাছ, কোহাৰেণ্ট, ছিষ্টেমেটিক, প্ৰিচাইজ। শুদ্ধ উত্তৰ এম্বিগুৱাছ হ'ব। The data was so ambiguous that the researcher had difficulty drawing any meaningful conclusions. Ambiguous মানে হৈছে যেতিয়া আমি যিকোনো বস্তু ক্লিয়াৰলি বুজি নাপাওঁ তাক ক'ব ambiguous, unclear মানে অস্পষ্টতা। নেক্সট প্ৰশ্ন, দ্য অৰ্গেনাইজেশ্যনছ মিছন ৱাজ ডেছ টু ইনক্লুড গ্ল'বেল ইনিচিয়েটিভ। দ্য অৰ্গেনাইজেশ্যনছ মিছন ৱাজ কি হ'ব? ৰিডিউচ টু ইনক্লুড গ্ল'বেল ইনিচিয়েটিভছ নে এমেণ্ডেড নে এণ্ডৰ্ছ নে ডিজলভড? যদি আপুনি জানে বা ট্ৰাই কৰিব বিচাৰিছে চুজ কৰি লওক এটা উত্তৰ। শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব এমেণ্ডেড। এমেণ্ডেড মানে হৈছে সংশোধন কৰা, চেঞ্জ কৰা বা মডিফাই কৰা। নেক্সট, হিজ ৰেছপন্স ৱাজ ডেছ ক্লিয়াৰলি ইণ্টেণ্ডেড টু ইভেড দ্য মেইন ইছ্যু। তেওঁৰ ৰেছপন্সটো ডেছ হয় যিটোৱে মানুহক মেইন ইছ্যুৰ পৰা আঁতৰাই ৰাখিব বিচাৰিছে। ক্লিয়াৰলি ইণ্টেণ্ডেড টু ইভেড দ্য মেইন ইছ্যু। হিজ ৰেছপন্স ৱাজ হোৱাট? ইভেচিভ হ'ব নে ডাইৰেক্ট হ'ব নে কনচাইজ হ'ব নে ডিটেইলড হ'ব? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ইভেচিভ। তাৰ মানে মেইন ইছ্যুৰ পৰা আঁতৰাই ৰখা, তাক কয় ইভেচিভ। নেক্সট প্ৰশ্ন, দ্য ফেন'মেনন কেন বি ডেছ ইউজিং এ বেচিক প্ৰিন্সিপল অফ ফিজিক্স। The phenomenon can be exaggerated, discredited, explained, complicated. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব explain. The phenomenon can be explained মানে জানে আৰু কি হয়? স্পষ্ট কৰা, বৰ্ণনা দিয়া, using a basic principle of physics. Next, the policy was dash in nature, focusing on long-term benefits rather than immediate gains. The policy was কি হ'ব? Reactionary, visionary নে ৰিগ্ৰেছিভ নে ইম্পালছিভ? শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ভিজনেৰী। ভিজনেৰী মানে যি বহুত আগৰ কথা চিন্তা কৰে, ভৱিষ্যতৰ কথা যি চিন্তা কৰিব পাৰে। আমি আমাৰ মাতৃভাষাত কওঁ দূৰদৰ্শিতা, তাক কয় ভিজনেৰী। দ্য পলিচি ৱাজ ভিজনেৰী, নীতিটো ভিজনেৰী আছিল ইন নেচাৰ, ইয়াৰ প্ৰকৃতিত, ফ'কাছিং অন লং টাৰ্ম বেনিফিটছ ৰাদাৰ দেন ইমিডিয়েট গেইনছ। তাৰপিছত আমাৰ নেক্সট প্ৰশ্ন, হাৰ ডেছ এপ্ৰ'চ টু প্ৰব্লেম ছলভিং ইমপ্ৰেছ হাৰ ছুপাৰভাইজাৰ্ছ।
Her desk approach to problem solving impress her supervisors. Her haphazard approach hobo na systematic approach hobo na reckless approach na indifferent approach. শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আপোনাৰ systematic approach মানে আৰু এটা ষ্টাইলত কৰিছে এটা নিয়মত কৰিছে নেক্সট His opinion was largely dashed. His opinion was largely dashed by his personal beliefs rather than objective data. His opinion was largely dashed, obstructed, guided, hindered, nay. Number D, alienated. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব guided. Guided by his personal beliefs rather than objective data. Next প্রশ্ন The committee dash over the discussion. The committee dash over the discussion for hours before reaching a consensus. Consensus মানে agreement. The committee accused, deliberated, disregarded, abolished over the decision. কোনটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব deliberated. Deliberated মানে I have deliberated the issue. তাৰ মানে মই বহুত দকৈ কথাটো আলোচনা বিলোচনা কৰিছোঁ তাক ক'ব deliberated. Next, the CEO's dash vision was instrumental in transforming the company. The CEO's Chief Executive Officer যিটো কোম্পানীত এটা highest level থাকে employee ক্ষেত্ৰত dash vision was instrumental in transforming the company. কি হ'ব myopic vision, strategic vision, impulsive vision, detached vision. শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আপোনাৰ strategic তাৰ মানে তেওঁ কৌশলগতভাৱে তেওঁ কাম কৰিছে. Next, the results were statistically dash supporting the hypothesis. Insignificant, statistically insignificant hobo, ambiguous hobo, inaccurate hobo na significant hobo. The results were statistically significant hobo. Tar mane mahattopurno ba guruttopurno ba orthopurno. Next, her stance on the issue was considered dash by many of her peers. তাই যিটো stance ললে সেই বিষয় কিবা এটা বিষয়ক লৈ হেতু কনসিডাৰ কৰা হল dash by many of her peers. Controversial বুলি ভাবিছে ধৰিছে unanimous, indifferent, uniform. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব controversial মানে বিতৰ্কিত. Next, the theory was dash after new evidence disproved its main point. The theory was dash after new evidence disproved its main point. কি হ'ব substantiated, validated, debunked নে corroborated. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব debunked মানে ভুল বুলি প্ৰমাণিত কৰিলে. The theory was debunked after new evidence disproved its main points. Next প্রশ্ন his dash nature made him the perfect fit for a career in diplomacy. His dash nature made him the perfect fit for a career in diplomacy. কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব reticent, belligerent, tactful নে forthright. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব tactful. Tactful মানে হৈছে যিকোনো বিষম পৰিস্থিতিক মানে খুব ধুনীয়াকৈ সলভ কৰিবলৈ পৰা বা চেষ্টা কৰা তাক ক'ব tactful. His tactful nature made him the perfect fit for a career in diplomacy. Next প্রশ্ন The project was dash due to unforeseen budget constraint. The project was dash due to unforeseen budget expedited নে postponed নে preempted নে finalized. এটো হ'ব postponed মানে পিছুৱাই দিয়া. Next প্রশ্ন The scientist's work was dash in its field, opening up new avenues for research. The scientist's work was dash in its field. কি হ'ব redundant in its field নে pioneering নে inconsequential নে absolute. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব pioneering. Pioneering মানে নতুন মেথড, নতুন প্ৰণালী, নতুন নিয়ম বা নতুন এটা আইডিয়া সৃষ্টি কৰা তাক ক'ব pioneering. So the scientist's work was pioneering in its field বুলি হ'ব. Next, his arguments were dismissed as this because they lack supporting evidence. কি হ'ব substantive, it is specious নে irrefutable নে compelling. এটো হ'ব spacious, SPECIOUS, spacious মানে
দেখাত অলপ ভুল যেন লাগিছে Next, the invention proved to be a dash in the technology industry, drastically altering its course. The invention proved to be a কি হ'ব setback in the technology industry, নে catastrophe, milestone, নে detour. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব milestone. Milestone মানে হৈছে এনেকুৱা এটা কাৰ্য যি কাৰ্যই মানে বহুত বস্তু চেঞ্জ কৰি পেলায় Next, the team's dash commitment to the project ensured its success. The team's wavering commitment, passive commitment, unwavering commitment, reluctant commitment. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব unwavering মানে যেটো বহুত চেঞ্জ নোহোৱা মানে একেটা কথাতে লাগি থকা Next, the witness was unable to dash the suspect's face from the night of the accident. The witness was unable to what? Recall, reconsider, recreate, and reconcile. The uttor hobo recall, mane monot pelua. Next, the results of the survey were dash, reflecting a clear trend among participants. The results of the survey were insignificant, inconclusive, biased, and conclusive. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কনক্লুজিভ তাৰ মানে একেবাৰে স্পষ্ট ডিসাইসিভ বা ক্লিয়াৰ নেক্সট ডিসপাইট হিজ কাম এক্সটেৰিয়ৰ হি ৱাজ ন'ন ফৰ হিজ ডেছ এটিটিউড টুৱাৰ্ডছ হিজ ৱৰ্ক কি হ'ব পেছিভ এটিটিউড লেথাৰ্জিক এটিটিউড পেশ্যনেট এটিটিউড নে ডিছমিছিভ এটিটিউড তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব পেশ্যনেট তাৰ মানে বহুত বেছি enthusiasm দেখুৱা enthusiasm মানে বহুত মানে জোশ দেখুৱা next her comments were so dash that they offended several people in the meeting গতিকে obscure আছিল নে tactful নে diplomatic নে abrasive শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব abrasive তাৰ মানে হৈছে খুব কঠোৰ হোৱা আৰু খুব মানে বেয়াকৈ কোৱা তাক ক'ব abrasive Next, the politician was dash after the scandal was uncovered. The politician was কি হ'ব applauded, condemned, praised, ignored. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব condemned. Condemn মানে গৰিহণা দিয়া খুব বেছিকৈ ক্ৰিটিসাইজ কৰা সমালোচনা কৰা তাক বুজাব Next, the new law will be dash next month affecting all citizens. The new law will be enacted next month, ignored next month, forbidden and disregarded. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব enact কৰা Next, the artist's work was dash blending styles from various cultures. The artist's work was narrow ne derivative ne eclectic ne orthodox. এটা হ'ব eclectic. তাৰ মানে বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা বুটলি অনা বা প্ৰেৰণা লোৱা তাক ক'ব eclectic. The artist's work was eclectic, blending styles from various cultures. Next প্রশ্ন his argument was dash because it lacked factual support কি হ'ব his argument was credible নে persuasive নে dubious নে confirm শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব dubious মানে অলপমান ডাউট থকা অলপমান মানে প্ৰশ্নবোধক চিহ্ন থকা Next, the invention was a dash in the field drastically improving technology কি হ'ব the invention was a barrier নে milestone নে mishap নে obstacle শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব milestone আমি অলৰেডি এই শব্দৰ লগত জড়িত এটা প্ৰশ্ন কৰিছো Next, they aimed to dash the outdated policies with more relevant ones. They aimed to কি হ'ব abolish, perpetuate, modify নে preserve শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব modify Next, her dash knowledge of the topic impressed everyone at the conference. Her superficial knowledge হ'ব নে extensive knowledge হ'ব নে limited knowledge হ'ব নে minimal knowledge হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব extensive মানে খুব বহল আৰু বহুত দকৈ কোনো এক বিষয়ৰ ওপৰত আপোনাৰ knowledge থকা Next, the dash response from the audience suggested the speech was impactful. The dash response, apathetic response, enthusiastic response, dismissive response, ne hostile response. শুদ্ধ উত্তৰ enthusiastic.
enthusiastic মানে মই কৈছিলে বহুত বেছি জোশ দেখুৱা বা বহুত বেছি ইন্টাৰেষ্ট দেখুৱা Next, the project's success was largely due to the death of the team members. কি হ'ব negligence of the team members, complacency of the team members, diligence of the team members নে indifference of the team members শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব diligence of the team member diligence মানে হৈছে খুব সাৱধানেৰে আৰু একেৰাহে চেষ্টা কৰি থকা তাক ক'ব diligence next প্ৰশ্ন the CEO's desk approach led to innovative changes in the company the CEO's কি হ'ব conservative innovative haphazard নে indifferent শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব innovative Next, his opinions were often considered dash due to his lack of evidence, bias, objective, superficial, substantiated. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব superficial. Superficial মানে হৈছে দকৈ ৰিচাৰ্চ নকৰি ওপৰে মানে কথা কোৱা তাক ক'ব superficial. Next, the policy was dash as it failed to address the core issues. The policy was কি হ'ব effective, irrelevant, visionary, meticulous. এ হ'ব irrelevant. তাৰ মানে তাৰ কোনো প্ৰাসংগিকতা নাই. Irrelevant বুলি কয় তাক. Next, the team's dash made them highly successful in competitive scenarios. The team's mediocrity, expertise, inexperience, indecisiveness. এটো হ'ব expertise. Expertise মানে হৈছে যিকোনো এটা বিষয়ৰ ওপৰত আপোনাৰ দক্ষতা আৰু আপোনাৰ জ্ঞান Next, his dash to help others made him well respected in the community. His কি হ'ব reluctance হ'ব নে indifference হ'ব নে eagerness নে hostility এটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব eagerness মানে তেওঁৰ মানে readiness বা enthusiasm মানে তেওঁৰ বহুত আগ্ৰহ থকা যিকোনো ব্যক্তিৰ যদি বহুত বেছি আগ্ৰহ আছে তাক ক'ব enthusiasm readiness বা eagerness Next, the government aimed to dash public interest in environmental conservation, suppress, foster, hinder, diminish. It is foster. Foster মানে হৈছে promote কৰা, encourage কৰা. Next, the scientist's work was dashed by his peers as groundbreaking, disregarded, condemned, acclaimed, নে ignored. It is acclaimed. Acclaimed মানে ভূয়সী প্ৰশংসা কৰা বুলি যে কয় পঞ্চমুখ হোৱা তেনেকুৱা Next, the researchers' findings were considered dash due to the methodological flaws in the study. The researchers' findings were considered কি হ'ব exhaustive, inconsequential, compelling, নে incontrovertible. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব inconsequential. তাৰ মানে ইয়াৰ কোনো ধৰণৰ প্ৰভাৱ আমি দেখা নাই পোৱা মানে প্ৰভাৱৰ অভাৱ বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ inconsequential. Next, his speech was filled with dash, making it difficult for the audience to discern his actual viewpoint. His speech was filled with কি হ'ব clarity, sophistry, transparency, নে number D, pragmatism. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব sophistry. Sophistry মানে deceptive reasoning বুলি কৈছে এনেকুৱা ধৰণৰ কথা কোৱা যিবোৰ কথা হয়তো সাধাৰণ মানুহে ভালকৈ বুজি নাপাব পাৰে কিবা কাৰণত তাক কয় sophistry. Next, the author's latest work is a dash of philosophical concepts and historical analysis. The author's latest work is a divergence, confluence, deviation and regression. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব confluence. Confluence মানে যেতিয়া বহুতো বস্তু লগ লাগি একেলগে মিশ্ৰণ হৈ যায় বুজিছে না তাক কয় confluence. Next, despite the dash of their research, the scientists were met with considerable skepticism, novelty, platitude, brevity, and ambivalence. Despite the novelty, novelty মানে হৈছে নতুনত্ব. Next, the policy was not only dash but also counterproductive, hindering the progress it was meant to support. The policy was not only কি হ'ব meticulous, deleterious, beneficial, নে optimistic. শুদ্ধ উত্তৰ deleterious মানে হৈছে হানিকাৰক
Next, in literature, dash refers to a recurring symbol or motif throughout a story. In literature, allegory refers hobone foreshadowing, archetype ne hyperbole. Uttor hobo archetype. Archetype মানে হৈছে এনেকুৱা উদাহৰণ বা এনেকুৱা কিছুমান চিম্বল যিটো বাৰে বাৰে ব্যৱহাৰ কৰা হয় আৰু বাৰে বাৰে কোনো এটা টেক্সট আমি পাওঁ. Next, she showed a remarkable dash in adapting to the new environment, learning its customs and language with ease. Ki hobo? Rigidity, tenacity, adaptability, indecisiveness. Kuntu hobo? She showed a remarkable adaptability hobo. Adaptability মানে হৈছে নতুন যদি কিবা এটা পৰিস্থিতি হয় তাৰ লগত আপুনি ফটককে খাব পৰা capacity. Next, the diplomats' dash approach facilitate peace talks between the two hostile nations. The diplomats' abrasive approach, conciliatory approach, antagonistic approach ne apathetic approach. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব conciliatory approach. Conciliatory মানে যিটো আপুনি মিলামিলি কৰিব বিচাৰিছে বা আপোনাৰ এডু প্লেন আছে যাতে শান্তি প্ৰতিষ্ঠা হয়. Next, the architect's vision was dashed by the restrictive regulations limiting the scope of the project. The architect's vision was কি হ'ব? Invigorated, stifled, liberated. তো stifle হ'ব. Stifle মানে হৈছে suppress কৰা, দবাই থোৱা বা সংকুচিত কৰা. Next, the committee's decision was dash not considering the nuances of the situation. The committee's decision was dash কি হ'ব? Comprehensive, unilateral, collaborative নে profound. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব unilateral. Unilateral মানে হৈছে একপক্ষীয়ভাৱে কাৰ্য কৰা. Next, his dash attitude toward environmental issues was criticized by activists. His key attitude hobo dismissive, fervent, progressive, supportive. E hobo dismissive. Dismissive mane ene mane monobhav dekhua je bad dia jao teneko tak hobo dismissive. Next, the artist's latest installation was lauded for its dash challenging traditional perceptions of art. Conformity, orthodoxy, audacity, familiarity. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব audacity. Audacity মানে বহুত সাহসেৰে নতুন কাৰ্য কৰা. Next, the company adopted a dash strategy focusing on short-term gains over substantial growth. শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব? আমি এইটো উত্তনি কৰিছিলোঁ. এয়া হ'ব myopic. মানে এইটো অলপ বেলেগ হয়. The company adopted a dash strategy focusing on short-term gain. মানে কম সময়ৰ লাভটোহে চাইছে, সাষ্টেইনেবল গ্ৰোথটো চোৱা নাই. মায়োপিক হ'ব, ভিজনেৰী হ'ব, ফাৰ চাইড হ'ব নে প্ৰুডেণ্ট হ'ব? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব মায়োপিক. মায়োপিক মানে কম দৃষ্টিৰে চোৱা, মানে খুব দূৰৰ দৃষ্টিৰে নোচোৱা, লং টাৰ্ম প্লেনিং নকৰা. Next, the legal document was intentionally dash leading to multiple interpretations. The legal document was intentionally ambiguous, explicit, concise, and definitive. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ambiguous. His response was dash revealing neither agreement nor disagreement. Equivocal, emphatic আছিল, decisive নে resolute. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব equivocal. মানে একে. Equivocal মানে হৈছে unclear. Next, the dash nature of the software made it accessible to people with minimal computer skills. Complex nature নে intricate nature নে intuitive nature নে convoluted nature. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব intuitive. Intuitive মানে হৈছে সহজতে বুজি পোৱা বা সহজতে আমি ব্যৱহাৰ কৰিব পৰা, তাক হ'ব intuitive. Next, the manager was known for his dash often delegating tasks to avoid responsibility. The manager was known for his dash কি হ'ব? Initiative, diligence, indolence নে dedication. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব indolence. Indolence মানে হৈছে laziness বা কামৰ পৰা পলোৱা. Next, the author's narrative style was dash
requiring readers to pay close attention to subtle cues. The author's narrative style was কি হ'ব superficial, oblique, forthright, simplistic. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব oblique. Oblique মানে যেটো ইনডাইৰেক্টলি কথা কোৱা আৰু খুব সূক্ষ্মভাৱে কোৱা আৰু স্পষ্ট ভালকে নোহোৱা সাগে. Next, the experiment yielded dash results contradicting the initial hypothesis. Corroborative, divergent, supportive, ne predictable. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব divergent. The experiment yielded divergent মানে বিভিন্ন ধৰণৰ. His speech was dashed with literary references, adding depth to her arguments. Her speech was কি হ'ব sparse, inundated, replete, deficient. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব replete. Replete মানে একদম ভৰি থকা. Okay, next প্ৰশ্নলৈ যাওঁ. Next প্ৰশ্ন হৈছে আমাৰ the politicians' dash statements caused a great deal of misunderstanding among the public. The politicians কি হ'ব explicit statements, evasive statements, lucid statement, candid statements. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব evasive মানে ডাইৰেক্ট এনসাৰ নাই নিদি বেলেগ ধৰণৰ অকাই পকাই কথা কোৱা. Next, she made a dash attempt to hide her disappointment, but her emotions were obvious to everyone. Here, she made a futile, successful, emphatic, effective. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব futile মানে অৰ্থহীন বা মানে যেটো ফলপ্ৰসূ নোহোৱা. Next, despite the dash appearance of the house, it required extensive repairs. Despite the immaculate হ'বনে dilapidated মানে হৈছে জৰাজীৰ্ণ, opulent মানে চহকী, modern কোনটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব immaculate. তাৰ মানে হৈছে বহুত বেছি সফা আৰু ভুল হোৱাৰ কতো মানে একো নাই চান্স. কিন্তু ইয়াত হ'ব misleading মানে misleadingৰ প্ৰসংগতে ইয়াত হেতু কৈছে. Next, the novel's protagonist had a dash personality which made it difficult for readers to predict his actions. Static, volatile, amiable, resolute. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব volatile. Volatile মানে হৈছে ফটককে মানে চেঞ্জ হৈ যায়, ফটককে মানে যিকোনো কাম বা কাৰ্য কৰি দিব পাৰে, তাক কয় volatile. Next, his argument was filled with dash, making it difficult to discern what he truly meant. Transparency, equivocations, forthrightness, cogency. Equivocations হ'ব. Equivocations মানে হৈছে এনেকুৱা ভাষা কোৱা যিটো ভাষাই মানুহক বিপথে পৰিচালিত কৰিব পাৰে. বুজিছেনে? Next, the detective remained dash even in the face of mounting pressure to solve the case quickly. The detective remained impetus হ'ব নে meticulous নে rash নে hasty. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব meticulous. Meticulous মানে খুব ধুনীয়াকৈ কাৰ্য কৰা য'ত কোনো ধৰণৰ সৰু সৰু ডিটেইলো তাত মানে দেখুৱা একোৱে মানে নেৰা. Next, the chef's new recipe was so that only a few were able to appreciate its flavors. The chef's new recipe was so কি হ'ব savory, esoteric, mundane, unpalatable. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব esoteric. Esoteric মানে খুব কম ব্যক্তিহে কোনো এক বস্তুৰ গুণাগুণ জনা বা মানে তাৰ বিষয়ে জ্ঞান ৰখা, তাক ক'ব esoteric. সবে হেতু বুজিব নোৱাৰে কাৰণ তাত স্পেসিফিক নলেজৰ প্ৰয়োজন হয়. Next, the speaker's remarks were dash, leaving the audience confused about his true intentions. The speaker's remarks were কি হ'ব candid হ'ব নে ambiguous হ'ব নে emphatic হ'ব নে transparent. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ambiguous, অস্পষ্টতা. Next, her dash knowledge of art history impressed the experts. Perfunctory, profound, superficial, minimal. এইটো হ'ব profound, গভীৰ. Next, the company's policy was seen as dash, favoring certain employees over others. Equitable, biased, transparent, inclusive. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব bias. Bias মানে বিভাজন কৰি মানে কৰা, তাক ক'ব bias. Next, her dash behavior at the meeting was unexpected as she was usually very quiet. Her reticent behavior, gregarious behavior, apathetic behavior, and lethargic behavior. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব gregarious. Gregarious বুলিয়ে ক'ব লাগে ইয়াক, মই তথাপি এবাৰ pronunciation চাই চাওঁ.
Gregarious meaning. গ্ৰেগৰিয়াছে হয় গ্ৰেগৰিয়াছ মানে হৈছে যি সমাজৰ মানুহৰ লগত মিলি থাকিব পাৰে বা ফটককৈ মানুহৰ লগত মিলি যাব পাৰে ছ'চিয়েবল গ্ৰেগৰিয়াছ বুলি তাক কয় নেক্সট দ্য আৰ্টিষ্ট ৱৰ্ক ৱাজ অফেন ডেছক্ৰাইবড এজ ডেছ appealing to very few due to its abstract nature. The artist's work was often described as কি হ'ব banal, accessible, obscure, comprehensible. এইটো হ'ব obscure মানে বুজি পোৱাত অলপ দিগদাৰ Next, the manager's instructions were dash, making it hard for employees to follow them accurately. The manager's instructions were কি হ'ব ambiguous হ'ব concise হ'ব unambiguous হ'ব নে lucid এইটো হ'ব ambiguous মানে অস্পষ্টতা Next, the professor's dash way of explaining made complex theory easy to grasp. The professor's convoluted way হ'ব নে lucid way equivocal নে arcane lucid হ'ব lucid মানে একেবাৰে সহজতে বুজি পোৱা আৰু বহুত স্পষ্টতাৰে ভৰি থকা Next, the new regulations were dash and left room for interpretation, causing confusion. The new regulations were dash কি হ'ব explicit, vague, transparent, precise. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব vague একে অস্পষ্টতা Next, her dash demeanor led people to think she was unfriendly, but she was simply shy. Her কি হ'ব gregarious, aloof, affable, vivacious. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব aloof. aloof মানে যি অলপ গহীন অলপ বেলেগকৈ থাকে কথা বতৰা কম কৰে দূৰে দূৰে থাকে Next, the debate was marked by dash arguments that added nothing substantial to the topic. Erudite, vacuous, insightful নে cogent শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব vacuous. vacuous মানে হৈছে জ্ঞানৰ অভাৱ থকা বা চিন্তাৰ অভাৱ থকা তাক ক'ব vacuous. vacuous বুলি চাগে কয় মই এবাৰ এইটো কনফাৰ্ম কৰিছোঁ Vacuous meaning. Lacking. vacuous হয় Next, her response was dash, revealing her indecision on the matter. Her response was কি হ'ব empathetic, decisive, non-committal, assertive. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব non-committal. non-committal মানে হৈছে তেওঁ মানে এটা স্থিতি লোৱাৰ পৰা তেওঁ মানে দূৰত আছে বা তেওঁ পৰা নাই Next, the findings were dash indicating that more research was needed. The findings were কি হ'ব conclusive, tentative, definitive, নে unambiguous. এয়া হ'ব tentative. tentative মানে হৈছে যিটো নিৰ্ধাৰণ কৰিব নাই পৰা বা যিটো ফিক্স নহয় Next, he was praised for his dash approach, which balanced bold ideas with practicality. He was praised for his কি হ'ব imprudent approach, reckless, pragmatic, whimsical. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব pragmatic মানে ব্যৱহাৰিকতা জীৱনৰ লগত মানে ব্যৱহাৰিক জীৱনৰ লগত যাৰ সম্পৰ্ক আছে তাক ক'ব pragmatic গতিকে এই ভিডিঅ'টোত আমি বহুতো ক্লোজ টেষ্ট লগত জড়িত MCQs সলভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিলোঁ যদি ক'ৰবাত প্ৰনাউন্সিয়েশ্যন খেলিমেলি হৈছে আশা কৰোঁ আপোনালোকে ক্ষমা কৰি দিব আৰু আপোনালোকে নিজে তাৰ কাৰেক্ট প্ৰনাউন্সিয়েশ্যনটো শিকি ল'ব ধন্যবাদ